A ṭha maw? Aw, ka ṭawng hriet. Aw, ka hriet thei, ka hriet thei. Aw, ei hung lut ṭan mek a. Thlirtuhai, hung pei ro, hung pei ro, kan lawm lut zing cheu. Le vawisun hun ṭha tak ei hang hmu nawk a. Ka rawl hriet thei. Aw, khang ning khan. I sound kha i zuk off a maw. Tu khan chu an dik ta. Hun ṭha tak ei hang hmu a. Hmawng lawn zai thiem em em a, tu live ngeia hang hmu thei dinga ei hang um. Lawmum kan ti khawp el a. Hun i mi pekna chunga a hmasa takin, Esther Inbun i chunga ka lawmthu ka hung hril ni raw se. I ṭawng kha sukring hmet rawh. An hnuoi deu a nih. Le hun hmasa taka vawisun ei guest ding, ei guest artist, Esther Inbun, self introduction nang nei pek sien la ei hang nuom a. Nu le pa le chun u reng iengzam ti hai, a umna khuo chieng deuin hril dingin tuhin hun ei hang pek phawt ni raw se. Ka hming chu Esther Vanramngai Inbun a na. Ka pa chu Lalkumhlun, ka nu Lalneivan. Unau pali kan na. Unau upa tak ka nih. Sang nuhmei pahni ka nei a. Sang pasal pakhat ka nei a. Kan veng chu Churachandpur side a na. Tun Hyderabad-a ka um mek. A ṭha e, lawm a um. Tuta ei hang ngaithlak ang khan Esther Vanramngai maw. Esther khan ka lo hriet a, Esther Vanramngai Inbun, lawmum tak zet a nih, vawisuna hun i mi hang pek hi ka lawm hle a nih ti chu a hmasan ka hung hril nawk ni sien la. Zawna ei hang fe ding a na, tuhin. Hla sak hi iengtika i lo ṭan tak am maw? I hla sak hung ṭan kum mi hang hril pek la, lawmum hle a. A kum tak kha ka hriet chieng ta naw, ka chin te ta inthawka hla sak chu ka ṭan chu an ta. A kum chi hi ka lo hriet. Hla sak hi i lo inhnik reng ning a ta. Thiem em emin hla i hung sak dawk a. Hmawng lawn zai hi iengtik kuma i hung sak dawk am a na ti kha mi hang hril pek nawk la, lawmum hle a tih. Nikum khan, nikum kum bul. Nikum kum lai vel khan. Kum bul maw? A ṭha khawp el a hi, Hmawng lawn zai inthawk khan i hung lar suok niin ka hriet a. Mi tam takin an hriet bawk che le. Chun hla sak i thiem em em a. Hma tieng peia khawm ni sien la, hla hi la khum zawm pei i tum am ti kha mi hang hril pek nawk la ṭha ang a tih e. Aw, khum zawm pei ka tum. A ṭha e, lawmum. Nangni hla sak thiem hai hi, a bik takin hla sak tieng pang hi i ni leiin, hla saka hin iem harsa i ti tak, harsatna chu ei nei seng a nih mihriema hin. Hla sak tieng panga harsatna i ti tak, harsa i ti tak kha i nei a ni chun mi hang hril pek dingin hun ei hang pek nawk ni raw se. Hla insang hi harsa ka ti a. Ka rawl an insang maw? Hla insang ka hmu a. Aw, na chu ka thei naw. A ṭha e, lawmum kha. Mihriem hin chu harsatna hi chu ei nei seng a nih, hla sak thiem hai khawmin. A ṭhen chu rawl tieng pang khawm ni sien la, a ṭhen chu harsatna leia maw, sinus dam nei leia harsa tam tak ti ei um hlak a. A naw le nang i hla sak thiem zawng hi i mi hril pek thei dim aw? A rock tieng pang deu amanih aw, hla lui, hla zai inawi tieng pang deu hi. Nang a thiem zawng kha mi hang hril pek nawk la. Hla, ka hla sak, ka rawl la khawm an hne mi titu khawm an tam lem bawk a, independent hla hi. Hla ngui tieng pang, hla hot hi chu ka sak, ka rawl an hne naw. Sak khawm ka sak ngai naw a. A zuon um deu, independent hla khawsa hla tieng pang hi ka ni. An le Hmawnglawn Zai video album in hung siemna hmun vel tak kha i mi hang hril pek thei dim aw? Aw, ka kha kha. A scenery hai kha a mawi khawp el a. Ka ma um ta lo. Kan veng a, kan veng sang lo ding na. A hla khawp el a. Motor-in kan an tung bawk. A hla ve a, ramana. Motor khawma a tlung phak lo na kha chu kan lawn a, a scenery nalna kha kan zawng ve. Sai kan khu ram a nih. Soi ten rak hril. Aw. Aw. A ṭha e, lawm a um. In tum ram chu a hla ve deu. Amiruokchu, khanga sawl taka in hung thawna kha, Pathienin mal a sawm a. Tam tak thlirtu an hung um a. Nangni in inrimna hai po po kha a thlawn naw a nih ti kha chieng takin ei hang hriet a. Harsa ṭal ṭal khawmin motor fe phak nawna rama shooting in vang nei kha lawm um ei hang ti tak zet a nih. Le tuhin, hla le thu ei fe pei ding a na. A hmasa taka dingin Hmawnglawn Zai ti hla kha sak dingin hun ei guest artist ei hang pek ni sien la. A min ring pek ta chun lawm um hle ang a tih. Chu zo chun comment hai khawm kha ei hung suklang ding a na. Comment tam tak a um ta bawk a. Tuhin Hmawnglawn Zai thiem deua sak nu Esther Vanramngai Inbun hun hmang dingin ei hang pek ni raw se. Ka hla hi chang riet zet a ni leiin, chang li chan vel a hung sak ka ta, a rem chun ti sei ta. Aw, aw, chang li chan. Tun hla i sak sung hin i khatin kan langtir ding che a na. Kei ka bo kha, i lo sawn el thei a, a hmasan ka la hung hril hriet ni raw se. Chu zoa comment hai kha ei hung tiem ding a na. Thlirtu hai po po kha zawna in nei hai a naw le hla in hung thlang nuom a ni chun, ieng tik lai khawma in hung thlang thei a nih ti kha ei hriet dingin ei hung suklang a nih. Tuhin hun hlu tak hmang dingin ei hang pek ni raw se. Chellâng tlangin rel an ti maw, rel an ti. Mat le ril an ṭhapui ei hre ding chu kim takin lunglen hril lei ti. Oi, mat ni hril lei ti, aw, hril lei ti. Mat le ril an ṭhapui ei hre ding chu kim takin lunglen hril lei ti. Tum ta vung vung a Hmuonglawna, aw Hmuonglawna. Lalngo sawlang a mawi an ti ka phal naw, sung lunglai ni bul. Thangvana. Oi, ma ṭhieni Thangvana, aw Thangvana. Lalngo sawlang a mawi an ti ka phal naw, sung lunglai ni bul. Thangvana. Tuni sa veng vung a Hmuonglawna, aw Hmuonglawna. Lalngo sawlang a mawi an ti ka phal naw, sung lunglai ni um. Oi, ma ṭhieni lengkaina, aw lengkaina. Lalngo sawlang a mawi an ti ka phal naw, Ngai ni dul. Zathangvan. Hello. A ṭha e, a lawmum, lawmum e. Ka nervous nasa taluo a, kan thin nasa taluo a, ka la sak. A poi na, poi na, nakie le i hung sak ṭhat ding a ngai ta. A chang hnina kha, a chang thumna ka sak bawk. A chang thumna ka sak kha, a dang chang a ka sak kha. Ka than lam vi. A poi na, poi na. Ei inhriet thiem vong a nih. Internet kha, a kar le tuta i hla sak kha ka hriet naw hi, a tam lemin kan hriet a, poi kan ti khawp el a. Nakie le ei hang fe, ei hang fe a net hi a hung man ṭhat chang a tum a maw. Thlirtuhai khan chu an lo hriet hi kha ei hang ring tho a. A lawmum ei hang ti khawp el a nih. Vawisun hin kem ka tha fan khawp el a, Hmawnglawn zai. Kan lo ngai hlak a, thiem hi kan ti thei khawp el a. Ei lo hriet ta sa ni sien la khawm, hi hi a phuoktu pa hi i mi hang hril pek thei dim aw? A phuoktu hi Senvon-pu a nih a, a hming kha ka hriet ta naw a, a hming kha ka tluk theinghil ta. Chun, hming ka theinghil ta. Aw, Senvon khuoa, a poi naw. Senvon khuoa mi a ni maw a phuoktu hi. Hring em emin a hung phuok a, lawmum ei ti a. A naw le hi video album siem dinga sponsor tu che hi i mi hang hril pek nawk thei dim aw? A mi sponsor tu hi an um naw, an um naw a, ti inla, music hla kan hnik bawk leiin, kei le kei ka thei tawkin ka inkhat a. Kha ana chu vangnei thlak deuin, U Lalneihlim hin hlawm takin a mi thaw pek a, mihai ang lo takin. Chu chun a track siemna pa ND Zote, Rengkai, ia mi pa khawm. Mi a lak zat ang khawm la lovin, hlawm tak takin an mi thaw pek a, an chunga ka lawm a, a mi sponsor tu hran an um naw a. Kei le kei. Lalneihlim i ti chu. Lalneihlim Zote, Rengkai. Okay. Lawm um e, Lalneihlim Zote. Mi harsahai sawmdawltu a ni tak zetin ei hang hriet a. Lawm um kan ti khawp el a, Lalneihlim Zote. A chunga nasa takin ei hang lawm a. Vawisun hin a bik takin Hmar nauhai chawisangtu a ni zie hi chieng takin an lang a. Mi tam tak khawm, a thaw thei naw ding tam tak khawm a lo promote ve na chunga, a tharin ei lawmthu ei hang hril ni sien la. Chun i rawl le inhme ding awm tak hla i hung thlang dawk hi. A hang fuk pek pekin kan hriet a. Hla thlang hi i thiem khawp el a nih ti chu ka hang hril nawk ni raw se. Video album, video record hi, recording hi iengzam i thaw ta reng reng a ti i mi hang hril pek nawk thei dim aw? Video tak kha chu. Pali, video chu pathum a na, record sa, lyrics sa, ka upload kha a um naw a. Lusun hla pathum, gospel song pakhat, le Hmawnglawn zai hi a nih. A ṭha e, chuonghai po po khawm chu, nang le nang in finance am, a naw le sponsor tu dam i hmu, i mi hril pek thei chun lawm hle a tih. Lusun hla kha chu kei le kei ka thaw naw a, a hla phuoktuhaiin an min thaw pek a. Chun a danghai hi chu, a danghai hi chu kei le kei kan thaw a ni naw tlangpui, annin an mi hung ngen a, annin an hung thaw a ni tlangpui, Pathien zar. Ka lawm. A ṭha e, lawm um ei hang ti khawp el. Mani le mani khawm in promote a ṭulna chang a um a. Hmawnglawn zai i hung thaw kha chu ṭha hi kan ti khawp el a. Chun hma tieng peia mihai ditsakna changa video album mawi tak tak siem tung pei dingin ditsakna kan hlan nghal che ni raw se. Comment iemani Ti mei ti aw tuhin, Solomon Changsan. Ka star nu. Ei ṭan hma dam a lo um a ni tak leiin a umna hmun khawlam, u reng zam a ni a, lungril pek sin nuom um bak a. Nakie khan i hril ta tho a. Ei ṭan hma a lo um tak a ni lei khan, kha chu lang fe khel ei tih. A comment hai reng reng hi ei hang tiem ding ni sien la. Timothy hang ṭan ta ro aw, ei ṭan mek ta. A thei theiin lo hang share ei ta. Ei thaw thei sun ei ti kha. In promote in tu hi ei thaw thei sun a na. Chuleiin ei Hmar hla sak thiem hai. Nang le keiin ei dawm sang naw chun, hnam dang haiin an hmang dawm sang pek naw ding a ni ti kha hre zingin, ei in promote tu hi ei hang nuom tak zet a nih. Aw, ei ṭan ta zing a nih aw. Jerry Sanate ei guest nu chu ka light. Vawisun chu ni danga Sunday ang kha chu a ni naw e, an hoi khawp el. Zana inthawk khan ka lo nghak an ta. Hmarhai mama hi an hmel ṭha tak a nih. Henry Huolngo, lawm um. Nu Man le ei guest nun hlawm ti mi lang tiem pek sien la comment hai kha. Anni hai lo hriet dingin ma. Ka tiem lang ding ma? Aw, ei tiem lang pek el ro. Lalsimmawi Khawzawl. An hung suok ta ka nghak hla em em chu, a hung suok ta ka nghak hla em em chu ti ka nang ka lawm e. Comment hung tiem. Kan hung tiem pei ding a nih aw comment. Ka lo nghak, ka lo nghak. Ka umna ka hre ka lo. Ei umna hla deu maw? Ka hmu thei, ka hmu. Ka lawm e. Ka ṭha naw ni maw? Ka ruolpan hi, Timothy. Comment. A ṭha. Ei tiem pei naw chun buoina ka siem. Buoina ka siem ding a nih aw. Ei hung tiem pei ding a, kar le indon ei ta, kar le hla ei sak tir ding a nih. Linda Hmar J Official. Ka lawm e, bye. Ramnghet Hmar. A um sawng thei le kha. Aw, kan lawm cheu. Jason T Pulamte khawmin a hung like ve. A ṭha e, nakie ta ei hla kha net ka tit tawk naw khawp el a maw. I sawl deu khawmin. Vawisun chu ei hang hriet thiemna ei hang ngen ni sien la. Mawnglawn zai kha. Tuhin chu net a zuk lang fu a hoi bak a. Nakie khan chu ka hriet naw a tam lem a. Mawnglawn zai hla kha thiem deu a sak dingin ei hang phut nawk ni sien la. A thei chun chang li chen bek kha ei ka lang request nawk che a nih e. Chun ei hung tiem pei ding a na, comment box hai kha lo thlir zing ro aw. Sanga TC ka hung lut ve chau a nih. Ka hung lut ve a. Kan lawm che. Thlirtuhai kan lawm che, hotupa, lam tir. Lam a thiem a nih. Lam a thiem a nih an ti a. Inlam tir ro an hung ti tawp a. Jason T Pulamte in veng ei hung pha le lo ṭit ka che a hung ti a. Ei, ka lawm ta lo. Nghahla um te. Awle, tuhin Mawnglawn zai sak dingin ei guest artist nu a hun hlu tak hmang dingin hun ei hang pek ni raw se. Chang li chen. Thel lang tlangin rel an ti maw, rel an ti. Mat le ril ang ṭhapui ei inṭhe ding chu, takin lunglen ei hril lei ti. Oi maw ṭhieni, hril lei ti, aw hril lei ti. Mat le ril ang ṭhapui ei inṭhe ding chu, takin lunglen ei hril lei ti. Bervate khawmin a runa. An lawi, aw run an lawi. Ui nang le kan runa, sunga sulung kham ma um lawi. Oi maw ṭhieni, um lawi, aw. Lawi sa kan runa, sunga sulung kham ma um lawi. Tuni sa beng hung, a hmawng lawna, a hmawng lawna. Lal ngo sawlang a ngui an ti ka phal naw se, sung lunglai ni dul. Ilo thangvana. Oi maw ṭhieni, thangvana, aw thangvana. Lal ngo sawlang a ngui an ti ka phal naw se, lai ni ro thangvana. Ka veng vong, ka ring zo naw, ring zo naw. Tuipui sen zu sunga thi lei lak lovin zam sin si, fam lova ni u. Oi maw ṭhieni, lengkaina, aw lengkaina. Tuipui sen zu sunga thi lei lak lovin zam. Fam lova ni u. Ka lawm e. Hla ei sak pha pha le khan i ka hriet naw a lo tam nuom hlak a. Amiruokchu ei ṭawng pha pha hin a fie hlak a. Ei thlirtuhaiin iengtin am ei lo ngaidan. A chieng tawkin am ei hriet am, a naw le net kha a fuk fak rak nawin am ei hriet. Mi hung don dingin tuhin thlirtuhai kha ei hung request cheu ni raw se a. Thiem takin Hmawnglawn zai hmang sak pek a, ei request-na angin, ei lawm tak zet a ni ti chu ei zuk hril nawk ni sien la. Henry Hualngo, vawisun chu Sunday a suk mawi de aw, ei guest hi a hla sak khawm a thiem, a hmel a ṭha bawk. A vang lei. Lawm in um taluo comment hung petuhai. A tawp chen ṭhang dingin ei ditsakna ei hung hlan ni sien la. Aw, kan lawm che, SL Fighter Official YT. Kan rawl hi a fie am a fie naw kha mi hung hril hriet inla. Chun nakie ta Hmawnglawn zai a sak kha iengtin am in lo hriet ve a. Kei chu a chat kha a tam lemin kan hriet a. Poi kan ti khawp el a. Na, amiruokchu thlirtuhai ngai khan chu ṭha tak khawm a lo ni ve tho hlak a nih. Buhril Official Channel Hmar, eheu. Ei sound out kher naw khawm ei hung en khawm khan ei lungawi tawk tho a naw. Ka lawm e. Linda. Inlam tir ro. Ya, a ṭha. Nakie le, hun ei nei chun inlam tir ding a nih. Ka lawm e, Ramnghet. Zawna tlawmte hang pe nawk ei ta. Ei Hmar hlasak thiem hai hi tu am i ngaisang tak a ti chu mi hung hril pek dingin ei guest hun ei hang pek raw se. Hmar hlasak thiem hai i ngaisang tak. Gospel song-a pakhat ni sien la, chun love song-a pakhat ni bawk sien la maw. Gospel song ngaisang hi ka hau ka la. Pi Lalruotmawi. Pi Lalruotmawi. A ṭha, lawmum. Pi Lalruotmawi maw i ngaisang tak chu. Ka ṭawng i hriet thei naw? Aw, ka hriet, ka hriet. Lawmum e. Chun Hmar hlasak thiem hai hi mipui haiin kan ṭawiawm tawk che in am i hriet a, i hriet dan hai maw, i ngai dan hai. Mipuiin ei promote tawkin i hriet ve am nang te Hmar hlasak thiem hai? I ngai dan nang hril pek ve la. A renga a pumpui chun chu a tawk ka ti naw a, ana chu kei ka mimal a ding chun chu, in in dan dan ang, mipuiin an inthak tawk che in hriet am a ti khan ka ring bak zetin, mi hin fel ka ti thei khawp el a. Ka ring nek, ka beisei nek a. Tam hi ngainatu ka nei le, mi ngainatu an tam ka ring bak, an fel thei ka ti, ei hnam hi kan pha. A ṭha. Question ka dang dik che. Lawmum. Aw, a ṭha, a ṭha taluo. An dik, i question hung dawn kha an dik a nih. Mi tam takin i beisei phak naw hai khawm ni sien la, nanga tieng panga ngainatu an tam che kha i lawm hle a nih ti kha chieng takin an lang a. Chuleiin hma tieng peia khawm ni sien la, i hnam hi inthuruol a, indam sangtu pei ding ei nih ti hi chieng takin an lang a. Chun, Rorel Sanga, i thiem bek bek el, hung la deu deu bawk la. Tuhin a hung ṭan chau a na, ei guest artist nu hi, a hlasak hi chawlsan loa hma hung pu pei dingin ei inditsakin ei infiel ti sien la. Chun a naw le, solfa tieng pang hi ieng chen am i lo phak reng reng a? I hla i hang sak thiem bawk a. Hlasak thiem hai solfa thiem vawng an ni am ti hi ei hang hriet nuom tak khawm a ni bawk a. Ieng chen am i phak inchuk am? Aw, solfa chu ka hriet a na chu, a thiem taluo chu kan hran naw a. Kei ka tawk a tin, kei le kei kan to del theina ding khawp chu ka hriet a. Mi hi nga van chuk te nga va inkhat ding confidence ka la nei a. Kei le kei ka hmang khawp thei ding khawp chu ka hriet a. A ṭha nih, hlasak thiem chun maw, mani into del theina ding khawp hi solfa kha chu a lo poimaw tak a ni hrim a nih. Chuleiin hma tieng peia solfa khawm ni sien la, hma san pei dingin ka ditsak che ni raw se a. Aw, nakie ta bawk kha nih. Lam khawm a thiem, hlasak khawm a thiem. Thiem naw bek bek a nei ka ring naw e. Lam hi chu ama an zuom le an zuom naw thu thu a ni el maw. A naw le vawisuna dingin hla iengzam i lo hung inring? Vawisuna dingin hla iengzat am i lo hung inring reng reng a? Nang a tieng pang. Sak ta lo ding in ti, i ti chun, kha ka nuom tak pa chun a, na chu. Sak dinga in ti chun sel thei a ni naw ti chun ka ta. Chu ka hla ka sakna sak le. Hla pakhat, Pathien hla chu. Ka lo hung siem ve pahni. A ṭha e, lawm a um. Nakie ta ei hung hril kha, ka la hmu naw zing a, hla na a hung sak lai khan a rawl kha a fie tawk in am ei hriet aw. Chun kha nek khan track kha an sang hmet thei dim? Track kha iengtin am ei track kha an hung hmet nin kan hriet a maw nakie ta is. Track hi a sound hi a volume ka ding. Aw, aw, aw. Kha an sang tak a ni. Aw, ya, ni lo ve. Nakie ta volume. Kha nek khan i la suksang thei chun lawm um hle a tih. Aw, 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 ni lo. La tiem tlang ei ti, i mani chun. Inlam tir ro e, hoi ha. Ei guest artist nu thu thu ni tang a tih, lam ding le lam naw ding kha chu. Ka lam thei naw, ka ruolhai. Ka hung lut ve. Nunghak ka hung leng ding comment line-a. Aw, hung leng ro, hung leng ro. Aw, link ka lo share nasa ni, Linda Hmar, aw, lo share tak tak ro. Ei inṭhangpui theina um sun chu a ni bawk a. Mi lo tlawm ngai pek kha kan lawm hle a nih. Hma tieng pei ditsakna chang pei dingin ditsakna kan hlan che, Bunga Hmar. Hma tieng pei ditsakna chang pei dingin ka ditsakna kan hlan che hung ti a. Ka u ni. Zuk don pek re, Esther Ramdinlien. A thlalak khawp hi an hmu chieng thei na. I thlalak a chieng rak naw leiin a la hriet chieng rak naw che a nih a. Hi hi ei guest artist khan mi hang don sien la ṭhang a tih. A dat dat in hang don a. Education tieng chu kan suksangna a. Class pawl 10 chen kan suk zo a. Chun theology tieng ka lut a, Bible kan suk a. BTh ka graduate a. Chun ka zo a, kan suk zawm ta a. Chun a pathumna dingin, a pahnina dingin. Aw, ka sunghaiin hlasak an min hmikpui a, hlasak mi vawng kan na, hlasak kan min hmik vawng. Hlasak inhawkna san in hril pek thei ding. Hlasak inhawkna san ti hi, kan hmik ve tak inhawkna san hung ka nei naw, ka sak hin inhawi ka tia, kan hmik ka pala san hang hril ding a um na a. Hnam dang hla i sak ta am ti hin. Hienga YouTube-a hai a hin chu, hnam dang hla ka la sak naw a. YouTube-a inlang ding hai hin chu. Hi rawngbawla biekina hai chu, Mizo hla dam ei sak chang a um a. Chu, dan na ni sin la. Tu mi lo ngaisang taka. Hla sak thiem hai lai hin. Ka ngaisang naw a zuk hril ding bik naw ka zuk hriet na. Ko chen ro san ka den. A ṭha e, lawm um tu khan ei hang hriet chau a. Bible khawm lo inchuk a, BTh hai chen khawm lo graduate a ni ti kha ei guest artist an thawk a hung hril kha lawm um ei hang ti khawp el a. Hieng ang hla sak thiem bawk, hmel ṭha bawk, Pathien rama sakhuo tieng panga inhmangai hi an vang nei em em a, a hlu khawm ei ti bawk a. Lawm um ei hang ti khawp el a, BTh chen khawm a lo zo an ta ti chu. Ei guest artist a thawk ei ngaithlak ang khan. Tuhin chu a sunzawm ta naw ti thu ei hang hriet a, poi ti khawp el a, la thei hram sien la chu, la fe pei sien la chu ti, ei ditsakna ei hang inhlan ni sien la. Chun a ni naw le, pasal a hin hang ti, pasal hi i dit zawng i mi hang hril pek thei dim aw? Entirna dingin, ieng ang mi i dit zawng hai kha maw? Mihriem chun i dit zawng ei nei seng a nih. Chu chu mi hang hril pek dingin hun ei hang pek duh a se. Pasal dit zawng a hin, a tlangpui chun Pathien ṭi mi hi a nuhmei pasal khawmin ei zawng tak a zuk nia, chu chu ei hriet sa, nuhmei chu hriet sa ding a nih. Ka sung le kuo hai, mi hmangai theitu ding, ka nina ang anga mi hmangaitu, mi care, ka nina ang anga mi hmusit loa mi hmangaitu kha a poimaw ka ti. Kha kha. A ṭha e. Lawm a um. Esther kha lam a thiem, lam tir. Lawm um khawp el, tuta ei guest artist in a dit zawng hai a hung hril kha. Kha a dit zawng hai kha i lo nei ve na chun interview nuom a le i pek thei zing a nih. Vacancy ruok le ruok naw kha chu indon da lei ta. Nakie le question um chun ei indon tho ding ni sien la. Hang lam tir rawh. Ei lo lam nuom el a thiem ta lo. A ṭha, nakie ta a hla hung sak hai khat chieng deuin fie tawkin ei lo hriet chu ding a ta. Complaint pakhat khawm a la um naw a. Amiruokchu keima tieng pang ka hriet chieng rak naw leia kha ka hung ti chau a nih. Tuhin ei guest artist nu hla a lo inbuotsai chu sak dingin hun ei hang pek nawk ni sien la. A lo sawl deu khawma, a mi hriet thiemna ei hang ngen bawk ni sien. Ka lo lam el ta dim aw, ka lo lam el ta dim aw, Justin Hmar. Aw, lo lam el rawh. Mi hmu phak nawna khan. Justin Hmar. Hi hi 1000 le thum an zo ka sak dim. A poina, a poina. A ri ṭha am ka check play kha. Aw, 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 a ṭha. Aw, hello. Aw, aw, aw. Ka hriet thei aw. A stop. A poi thei de aw ta ro. Network a ṭha naw, lo out khawm ei hung lut nawk el ding a. Ta ro, ka Bluetooth connect hi. Ina ro lo na. Ṭawng sin ta. Aw, i hriet thei. A poina i connect naw khawm khan ei hriet thei tho. Aw, an hriet thei maw? Aw, aw, aw. A chieng lem a nih. A thiem de aw, a ngai inhawi ka lo inhman vang an ta. Sak sawt met sien la chu ka lo inel thei an ta. A thiem deuin ei guest artist-in la mi hang sak pek kha ei lawm hle a nih. Chun a hung lut thar hai ta dingin vawisuna ei guest artist hi BTh chen khom Bible tieng pang khom a lo zo ve a nih ti kha ei lo hriet dinga ei hung hril nawn nawk ni sien la. A lawm hle a nih, Bible hai khom lo inchukin BTh chen a lo zo a nih ti chu ei lo hriet ding ṭhang a tih. Ka lawm e, Zoma Khabung. Keiin hung tiem ka ti hi. Pu Lalsinlien Sina kan pak tak zet che. I hun nei ve hai hmangral mei mei a, ei Hmar artist hai chawisangna i hung hmang. Hma tieng pei khom ditsakna kan hlan che. Aw, kei khom ka lawm che. Cherry Sanate. Hma tieng pei khom tum ei chawisang ding a naw le tum ei next-a ding ti hai khom kha i ngaidan hai kha nangni hai khom an pe inla. Ei thei sun kha ei promote tum char char ding a nih. Aw, ei hla sak thiem hai. A ruol nekin a hmel hi ka dit lem pate. Ka hung lut ve chi. Aw, in hnu naw, in hnu naw lo, kan lawm lut zing cheu a. I thiem ngot el Gospel VL Hmar Khawbung. Ka lawm, ka lawm. Aw, nakie ta ei zawna kha maw, i hla sak laia kei ka lo hriet thiem rak naw ka ti hai kha. I zawna i pek kha a chieng tawk e, kei a ta ding chun lawm um hle a nih. A chieng tawk a ei lo hriet kha. A chieng a tawk bek bek naw a, a hmel chu a chieng hle a nih. A ṭha, a chieng tawk rak naw le, nakie leiin sak tu nawk ding a nih, Hmawng Lawn zai kha. Net kha, net a hrat tawk naw. A lo ni ngei chu maw, net kha lo hrat tawk naw le. Tuta i hla hung sak kha chu, a bula inthawkin tawp chen ka hriet thei buoi ṭhak naw ni chu maw. Khang char khan a bula inthawka buoi ṭhak lo dingin i nakie chu in full hle tang a ti ti chu ei lo hung hril ni sien la. A hla sak kha a fuk naw deu. A fie zo naw ni kha. Aw, a poi khawp el Hmawng Lawn zai kha ni kha. Tuta a hla sak kha chu a fie tawkin kan hriet a. In ruol chu a fie ṭha, hla sak lai ruok khan chu a fie ṭha tawk naw. Aw, an dik chi. Kei ka lo hriet dan chu, hla sak khan a fie tawk naw. Nakie ta Hmawng Lawn zai sak kha a poi kan ti khawp el a. Tuta ang char khan i mi la sak pek thei nawk ding maw, tuta i hung sak kha a fie ta lo. I hi a hmaa mi hai ni an hung hril kha. A fiena tak kha kan dit ve a kei khom. A lunginsiet takin voi khat mi lang sak pek nawk la lawm hle a ti, sawl ta khomin. A la fie tawk naw lei met khan maw. A naw le, ka track le ka ruol kha an mil maw? An I track kha, i track khom kha suksang met la. Tuta pa thununna i ti lai hung sak le khan chu an mil tawk tak, an chawi tawk tak ka hriet a maw. Hmawng Lawn zai i sak pha pha khan a track kha i suk hnuoi deu hlak a. Aw le. A chang a sei ta lo. I sawl deu khomin. A chang a sei ta lo, hla ziek en a ngai a. Aw, I thei ang chen mi sak pek rawh aw. Awle. A sei taluo chu ei phuokna chang li chen baba kha chu. Tuhin Hmawnglawn zai thiem deua sak ding ei guest artist ei hang fiel ni sien la. Tuhin a ṭha tawk am a ṭha tawk naw sound kha lo hang ngai nawk ei ti aw. A sound kha zuk play reng rawh. Aw, kha chen khan. Kha khan chu a fie a. A ṭha e. Tuta kha chu a buoi ta naw a, ngai ta kem ka hriet vong thei a, ka lawm khawp el a. Voi hni ei lo sakna hai kha a buoi neu neu lei khan a vel a vel a hung request che a nih. Nang khawma i mi hriet thiem a, thiem deu hung sak kha ka lawm tak zet a nih. Aw, a thiem hle a nih, vawisuna ei guest artist, a lo ngaituhai khawma thiem an ti vieu che a nih. A lawm naw ding chun ka outsan ding che. A lawm naw ding chun. A track ri a mawi zo naw. Aw, nakie ta mi khan ta, tu khan chu a mawi ta awm tak a na. Ngaizawng a nei am, unaunu? Ngaizawng a nei am ti ni chu. Aw, ngaizawng chu. Nei ta ding chu. Tu mei nei ding chu i hril thei naw. Aw, a ṭha, a ṭha. Keiin kan don ngam rak naw chu mi zawna a ni lei khan hang don kha lawm um hle a nih. Ngaizawng chu a nei a nih. Aw, Augustine Hmar. Hmar nauhai ei changkang pei a, hmel ṭha bawk hotunu khawm inpak a um e, hla sak thiem tak tak. Nang a zarin ei hriet pei a, lawm a um. Thaw pei ro. Aw, ei thaw pei ding a nih. Hla sak thiemhai ei hmu pei a, lawm um ei tih. A thiem taluo. Internet a hrat zo naw a saktunu chu a sak thiem hle a nih. I zuk hril pek thei dim aw. Dik tak chun hi Hmawnglawn zai hi, hi taka hin zuk hril lang, midang khawm an lo hmu vong a dingin, hi lai ka sak lei hin WhatsApp-a hai dam hin Hmawnglawn zai ti umzie dam, hi hla umzie hi min don tam tak an um a, ka hril thei ngai naw a. An min don rawn ta a, ka hril thei naw a, kha lei khan tuta ei live-na ding khawm hin an min don hi ka lo inlau reng a. Hi hla sak dinga ka hmu dan chu, Thangrokhum an khat ta umin, hi hla hi a ziek a mi hung thawn a, a hla sak sinna le nal kha ka ti taluo a, kha kha lei khan a hla thu umzie khawm hre lo, Hmar folk song a na, nal ka ti taluo le kha ka thawn a, a phuoktu tu am a ni ti khawm ka hriet chuong naw a. Permission la ka ngai ding ti vela kan don khan, a phuoktu pa chu, phuoktu a thi ta a. Chu chu leiin permission la ka ngai naw a, hla hlui an ta na hi. Tienlai, a um dan tak chu, tienlai pi le puhai, nunghak tlangval an insaina hla ang deu chu a hoi, ka hriet, mi hriet thiem hram inla, ka sak a nia chu. Hi lai chu ka hril fie thei naw tawp a nih. Aw, a ni ngei. An hril khawp el, zuk ngaituo met naw chun chu, tu el a hi, zuk hril el kha chu, thil harsa tak a ni ding a na, Henry Hualngo, hriet thiemna ei hung ngen a ni e. Nakie ta ka lo hriet ang deu khan hla sak pha pha le a tawp chut chut hlak kha a na. A na chu tuta tawp hma taka mi kha chu a bula inthokin a tawp chen ei hang ngai thei ta kha lawm ei hang ti a. A tawp hma taka mi kha chu a ṭha ta ei ti seng ka ring a nih. Esther, i lam naw chun zan tieng bu ka nghei ding. Ei guest nu thu thu an ta, a lam nuom a le lam thei zing, hun ei pek zing an ta. Oh, ya. Ka lam thei naw, ka ruolhai ka sei mi an. Ruolhai an sei sak che maw. A lam naw chun bu ka nghei ding ti dam. Esther thik a bei ta. pei an lei hang a maw ti a. Ka hriet bik naw. Timothy Tuolor, Bible khom a lo inchuk an ti. Question, Bible chang dit tak le a ditna san mi hung hril pek sien, nuom a va um ngei. Ei tawp vang an ta, minute 5 chi hun ei nei ta, vawisun hin ei guest nu hin darkar 1 chi a ti leiin, chu chu ei hang follow tum ding a nih. Aw. Comment ei tiem zo ta naw khom a, ei hriet thiem ding a ngai ta. Bible khom a lo inchuk a ti maw. Ya, hang dawt pek thei chun ṭha a ti. Bible chang hi dit ka hau khawp el a. Pakhat char hril ka ta. Thuvarhai bung 15, chang 1 a mi kha. Donna innem chun lunginsenna, donna innem chun lunginsenna a sukbo a, ṭawngthei dam ruok chun lunginsenna a chawk tho ti chang kha ka dit. Ka dit. Acha, acha. A lawm um. Timothy question hung don kha. Aw, nang khom lo tiem ve la. Ṭha a ti. A hang rek ta hi nu. A hang rek ta. Ngai an hoi de. A umzie ka hriet thak naw kei khom. Ngai an hoi de, Pathienin i hma ṭhuoi pei ro. Tak pek ni, a ti a phone a hang pek ni. A hang, aw, a hang rek ta. Hi nu hi a ti nang deu a nih. Roa Hmar. Pathienin i hma ṭhuoi pei raw se ti chu a. Ka lawm taluo. Nang khom. Kan lo en mek Mizoram atanin Esther Hmar hi a hmel a ṭha a, a changkang hle bawk. Zaihlam hi genre hrang hrang hang bei zel thei sien. Mizoram a ṭha khomin lo thlir a kan lawm cheu. Elder Ngon. Ei guest nu hi muk tak a ni maw. Lalremthang Changsan a thiem de. Ka Pathien hrim chu i nih ti hla a mi hung sak pek thei dim aw. Minute 3 che ei nei ta, darkar 1 hun ei mi pek khan darkar 1 kha ei hang zawm tum ei hang ti a. Ka Pathien ding awm hrim a tina am a ni aw. Ka Pathien ding awm hrim chu i nih tina kha. Hi hla hi ka hla dit bek bek a na kei kha. Aw, a ṭha. Tek i lo zong kar question a i lo tiem tlang ka ta, lo zong zing ro. Ka va ngaisang te aw, hung thaw pei ro nunghak Esther, hotupa khom ngaisang, kan lawm che. Aw, a tek khom a nei a, mi hung sak pek sien la hang nuom. I sak lai tak khan, ei lam sa la chu hmu nuom um bawk che. I sak lai tak khan hang lam sa la che chu hmu nuom um nawk zuol ding a na. I ban hai bek kha, ei vei vel la ṭha ding a na. I rawl hin a mi zim a. I Henry Huolngo in, i hla sak lai khan hang lam sa la chu a hung ti a. A hmu nuom nawk, a muk bek bek ding a nih ti thu a hung ziek a nih. An lawina kohran mi hril pek thei a ti maw, an lawina kohran mi hril pek thei a ti maw. Kan kohran chu AG. Assembly. AG, AG, AG a nih a. Ngai an hoi in, i siem khawp el, Pathienin inpakna, i rawl mawi tak hma tieng peia ding ka ditsakna kan hlan che, Roa Hmar. Aw, tuhin, hla sak dingin hun ei hang pek ni raw se, ka Pathien ding awm hrim a nih ti hla. A ṭha e. Oh, amen. Lawm um taluo, thiem deuin hla ei hang ngaithlak a. A request tu chung le chun ei guest artist nu chunga tharin lawmthu ei hang hril sien la. Hi darkar 1 a lo pel ta leiin hun kha ei hang inhmaw deu ta, an rang thei angin hung tiem zung zung ei ta, chun ei hun ei suktawp el ding ni ta nga te hei ha ei va ṭawng tak de. Ei intawng intak de, Esther a ti mai official. Oh, host tu pa bau, i censor hi ka star. Oh, i hi kan nal nasan tak chu. Kan hner hi a duk thei ta lo a maw. I kan hner a duk thei ta lo a, i camera a ding chun chu ka tia, ka zuk thaw chawt el a nih. A star tu che an va chawl. Oh, a vacancy a ruok pek ta naw a. Vacancy a ruok khan a. A ṭha, a ṭha. Lalditzual a changtupa hi ka thik riau a nih, host tu nu. Ka thik riau a nih e, host nu. Hotu nu. A changtupa hi ka thik riau a nih, hotu nu. Vacancy a ruok ta naw ti kha maw. An hung thik riau che a ni chu. Oh, Johanan L Kunga te, ama mi Hmar hla sak thiem, a vai hla sak thiem em em a nih. Ana Hmar nauhai lai, a hieng lawm lawm a hmel ṭha hi ei lo um tho maw. Vawizan chu i mu inhnik ngawt a ti, hmel ṭha i hlaw rawn a. A hmel ṭha bawk, hla sak a thiem bawk. Siemsangmawi. Ti maw che. Hun tawpna tak lam raw se, lam naw chun kan nur tal. Ana darkar khat chu a tawi de. Ang a, darkar khat chu a tawi deu ang a nih. Ang a. Ei tawp awl hmel de. Aw, ei guest nu hun nei ang anga kha hun ei hang thaw a. Ka star nu. A buoi khawp el a, hi vawisuna ei guest nu hi. Amiruokchu ka phutna angin a mi ngai poimaw pek a, a mi sel naw a. Hun hieng chen hi hang hmang thei a na. Lawmum ka ti khawp el a. Ei guest nu, ei guest artist, Esther Inbun, Pathienin a hma ṭhuoi sien la. Mihai ta dinga malsawmna ni ding le hla sak tieng pang khawmin ṭhang lien pei a, mihai hriet lar ni pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se. Ka lawm, ka lawm. Khang chen kha hun ei hang hmang thei ni sien la. Thlirtuhai po po renga chunga kan lawmthu kan lo hril nawk ni raw se. Kan lawm che. Raw se ma.